أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبتي أخون أقول من كوريا مجندني قرآن بلونغوري علمك فيلاول تك كم هفتايك أنغار دوهك ري مغر نماذ فوقا إما فهم أقول من وهكذا كافا واني قرآن باوا لفما بهيكتم إيكتريغا قرآن إما فرتما إكي إكتشكا لوه المحفوظ دنياك أودا بيت العزايا باوا لفما أدي وكي وكي ما النبي صلى الله عليه وسلم جي مچا تيويس أهارو جي تريغا باوا لفما جي مچا أقول من واني وهكذا كافا میرے أقول من مفشني قرآن جمع كرفما أدي ترتيب كرفمگه واهك قرآن جمع كرفمگه مفهومكي نوتا مقصدكي أي كيرت قرآن باوالي بمن دي إرغا نوتا باوالي مفهوغا بيس اي قرآن اگوتكي أي ميستونگه هدوغا نوتا صحابي بيكنونگه هبولغا جمع كرفو أدي هم اهمه ففتوغا ليبي اك كرفگن ديوم فرط موتركي كيرت قرآن هتو دس كوربيجن ديو نوتا كيرت قرآن صحابي بيكلونغ هبولغا جمع كورمون ديو اهم بما قرآن جمع كورباگن تببي بيكلونne بونوي بهوگه مرادوغا قرآن هدس كورباگن تببي بيكلونne بونوي اول كم اسمع النبي صلى الله عليه وسلم الله سبحانه وتعالى كيرت قرآن إكليك فانك هيبولغا جماع كربان كمغه وعدواني بوديغن نواف إهم بيما ما النبي صلى الله عليه وسلم جه ماتشن إم فرتم كيرت قرآن وجه آية باوا لبمن ديروغا إكليك فانو شوغوري وداغين أوس وداغين نبي قرآن لبي وداغين نمتكا نوتا قرآن دسكوره بمتكا إغوتون الله سبحانه وتعالى إكليك فانو جه حركة اتكا ಅಂಗವನಿ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ಅವಶ್ಯ ವಡ ನುಗನ್ನವಾಸೆ ತಿಮಂ ಇಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ಕಮೆಕೆ ಈ ಕಲೆಗೆ ಫಾನ ಮಿ ಕುರ್ಆನ್ ಉಂಗನ್ನವ ದೆವ್ವುಮಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ವಹಿ ಕುರಬ್ಬನಿ ಲಾ ತುಹರ್ರಿಕ್ ಬಿಹಿ ಲಿಸಾನಕ ಲಿತಅಜಲ ಬಿಹಿ ಇನ್ನ ಅಲೈನಾ ಜಮ್ಅಹು ವ ಕುರ್ಆನಹು ಫಇದಾ qರಅನಾಹು ಫತ್ತಬಿಅ ಕುರ್ಆನಹು ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ದೂಫುಳು ಕುರ್ಆನ್ ಅವಹ ಲಿಬಿಗತು ಮಟ್ಟಕ ಹರಕ ನುಕುರಬ್ಬವಾಸೆ ಅವಸ್ ಅವಹ إن علينا جمعه وقرآنه تمن إله سبحانه وتعالى وكمك قرآن جمع قربوا أديك يواد فمكي كليفان قربهم بكمكي فإذا قرأناه فاتبع قرآنه تمن إله سبحانه وتعالى حضرة قرآن كليفان كمتشا باوا لفمن دائرغا كليفان قرآن كنولا أدوسو من جندواش نو تباي وداغن معنی کیے اچن أدوسو من مدو قربواش ثم إن علينا بيانه يفوت من إله سبحانه وتعالى جمعة وكمك قرآن وجاوا إيش بيان قربوا كده فانا فهم كدفهم أي كده فانو كحالو كلا كي كيرت قرآن باوا لفهم ديروجا أي فهو يعني كي كده فان كيرت قرآن وكوري كلوجا آية لبيعة تموجا أوسوي وداعين ما الله سبحانه وتعالى كانولا أدوسهم هنوما إنغوا أديتمن إله سبحانه وتعالى كدغفانو كه هيبولغا القرآن جمع كربوا القرآن كه مانا كدغفانا بيان كدبوانا مه إنغوما إكدغفانو إجابة دبي إهم لكن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما إكدغفانو غاريهم أسفا وني بدالوني رسول الله صلى الله عليه وسلم كيرت قرآن لبيغة متكا ورب بدت مسك كوربو مجندبيه قرآن باوالهم فتنوتا كوري كولغا وحي الله سبحانه وتعالى حدثهم باوال بيكدك إلي بدا غنوانه وفلا هنهم جهمكي كونفد بدو وفدتو حقيقتو එහෙම වීම එකම ෂෝගුරේ වඩාගෙන්
ekama awase wada gennomaki ei tabii gotun hingane kame haqiqatuga kiritu qur'anuga Allah subhanahu wa ta'ala e jazibiyatu lavwafa wa iruga sida e basful bawa levve bekalige kibaga kiha warugade hunnan kiritu qur'anuge ahulwerin e qur'an kiyawa e gamaniya medu isna fikuru qur'ami hunnaki duwakus e qur'anun hifure bayno maneki e qur'an kiyawa warubari wa bayno e qur'anuge maniya medu isna fuhi wa bayno kiritu qur'anuge rahatuga ege ofaluga ege hingama johumuga eyamedu visna fikuru kurumuga mihaku nuwata bayako kitemme wagute ves fuhi kamennati heda goffan kiritu qur'ana ki kiyevi waraka mana visni waraka e qur'ana meduga hi shauqu weriwamun daij en nuwan so bennen ei kainatuge milku weri ilahuge wahi basfulu ilahuge artakunna mukhatab kurwafa ekale gafanuge duufula adi tumfe pulu haraka kurevun gina wefawiye kuri koluga ega maneke wahi bawalam fetnuta kuri koluga e qur'an libi wada nugem faanati nuwata ibi wada gannawa ecce dasnu kurev vidanati wagutun hitu dasnu kurev vidanati ekama ekale gafanu avaswe wada gen duufula adi tumfe pulu haraka kurevum gendevi hiddas kure mattaka den Allah subhanahu wa ta'ala mi ayat bawa de bevi la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alayna jamahu wa qur'ana den yefo ekade gfanu widalwani mitanuga Allah subhanahu wa ta'ala engawani timang ila subhanahu wa ta'ala kade gfanu hippuluga mi qur'an jama kurubba hushime timang ila subhanahu wa ta'ala mi qur'an kade gfanu ge macha bawalum gendeve gendawa iruga e qur'ana kanula adoso makkade gfanu hunnawase ei fattabi qur'ana e basfuluge muradaki den yefo ngwani timang ila subhanahu wa ta'ala kade gfanuge dufula bayan ko devwa hushime e qur'anuge lafzan anba managa annani timang ila subhanahu wa ta'ala ya oikameke kade gfana e qur'an kiyawa vidalu wene goy heddew ehmima efo rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuringa gon ishara kolle gota ibn abbas radiyallahu anhuma vidalwani yafo rasulullah sallallahu alaihi wasallam jibril alaihi salam wadagan nawaf kam abbanam ekade faanu hamay membe wadagin hunnave ekade faanu ge fara pulun e genes devve wahi nimende e wadagen nimende efoga Allah subhanahu wa ta'ala wa'de wadigan nawafa wa gotan ekade faanu hibbula e qur'an jama wegendi ema qur'an jama umuge furata mane ki kurin denno no gota hituga e qur'an jama wegen diu mi algon menge tarihuga egotuge matiga kirit qur'an jama kuramunda sharaf weri jama kurme sakke besne gotuga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya gina adadege sahabi bekalum qur'an mi gotuga jama kuravum gendawa foni e foga mi ummatuge salaf weri bekalum khasakon ilmi maidana nikume wada gannawa komme bekalaki dadi tuppulu umur fuluga kirit qur'an hirdas kurabba adi qur'anuge mahire kamuga we wada ganfawa bekale efoga miedus e sunnatuge matiga nuwata e manhajuge matiga algon menge ilmi maidan toga khasako shari ilmu genumunda maidan toga dariwarun tarbiyatu mun annani emme furatama kirit qur'an hituga daskura mafoga efoga ma nabiya sallallahu alaihi wasallam sunnatuge tere minbare libigatu mafahu den shari masalata kameduga dirasa ko bahus kuraba fattavan embima furata muwattaraki kurin denno gota duniyega ehen evves dinege mihun ehen evves millatege mihun ebami hunge dustur ebami hunna bawale fawa foi jamaako ufulafa nuwa gota algon menge mi ummatuge ahulori miyadus efoi egotuge matiga ebami hunge hittawga jamaako gen ufulamun gendewe fotek gotuga wani wefa devana mane ki algon men midanna mushafga lifa otu nuwata de banderi gandege de terega kirit qur'anuge huriha surataka huriha ayatake liyebi rakka korefawu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge duwaswaruga kirit qur'an liyawmun diyakan algon menna siratum mas enge
ehna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge duwasoruga quraifa nekkamen ei kiritu qur'an mushafegga nuwata ekachegga huriha surate nuwata muli qur'an ekiga jama quraifa otun ei nukurevi nuwata nukurevi ekkame eduwasorge halata kiwes ei sawbaki liye kiyuma beenon kura taketige madukama gina mihunnaki liyankiyan nudanna baekamuga wuma mistakun ilmu naqul kuramun dani hituga kanda nagagin kamuga watibe eba mihunnaka ma bodu masale nu kurimatiga liyefa oy fafutake netikkamaku eba mihuge hittakun ilmu naqul kuramun gendewe kamattaka kiritu qur'anuge astu sifa ki wasmi hitung hita kiritu qur'an naqul kuramun gendiu egotung Allah subhanahu wa ta'ala kiritu qur'an bawa lebebi ila subhanahu wa ta'ala ge wahi basfulo jibril alayhi salam libi wadagin ekade gafanu e wahi basfulagin rasulullah sallallahu alaihi wasallam gari wadagin ekade gafana e wahi ungannawa debbawa ekade gafanu ge matwari sahabi bekalunna khasako wahi diwumuga khaswe tibbebi bekalunna dasko debbebi nuwata ungannawa debbebi ehmbima kiritu qur'anu ge aslaki adu ahagen kamfatun aha adu hituga qararo koggen efoga kiyawmun e qur'an nagul kurewmun diu devana gotaki kiritu qur'an algondu dembege ishara kolli gota fayfutawga liyebigen diu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekade gfana Allah subhanahu wa ta'ala bawalum gendebe kiritu qur'an ekade gfanu ge duwaswaruga hippuluga daskura vamun adi ehem bekawna daskod debbamun dia diun ei furatama ehem bima kiritu qur'an jama kurawwan feshumaki rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekama shawgor wadagen nawale bodukamun ekade gfanu emme furatama essewma ekuga nota ekade gfanu ge maccan emme furatama bawale uma ekuga ekade gfanu gendebi hitu daskurawwamu adi manaya egawa tafsir to ekade gfanu di daskurawwamu nota dene wada gannom ehem bima qur'an hifz kurawwi bekalunge emme furatama imamaki emme furtama bekala kibes shakkenne gotuga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekade gfanu ei furatama hafiz ekade gfanu hippuluga Allah subhanahu wa ta'ala kirit qur'an jama ko debbebi adi ekade gfanu wewada gennebi ekade gfanu ge matir sahabi bekaluna ekamuga matir namuna gotu ehmbima ekade gfanu gendebi ebe bekalunna ekan furihameya for ko debbemu ebe kalun egotuge matiga tarbiyatu wada gennebi huriha bekalunaki rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge arihon kiritu qur'an ungani wada genneve bekalun kamuga annuwi namawes gina adadege bekalun rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge arihon kiyawa vidalo wada gannawa sahabi bekalun ge arihon kiyawa vidalo wada gannom gendebe ehmbima gina adadege bekalun qur'an hiddos korawum gendawa fawe ema kiriti qur'an Allah subhanahu wa ta'ala ga gandaka tewi kan aharuga terega bawa levunu iruga wakin bayfaru engaye bayfaru deaye bayfaru faswara kan aye bayfaru dihawar kan aye bayfaru ba sura ekiga bawa levun die iruga kiriti qur'an jama kore rakka kore mun die kuringa gon mem ishara kore mun dagotan hittakuga arabi ummatuge halaki am usulum bala iruga hitu daskurumuga adi handam behtumuga mashhur bay eba mihunge keumbuyuma uluma wattafali hunna gotum tabi gotum wes eba mihunna libifawa khas kamen ei handam behtu ehmbima zamanu sur eba mihunge meduga lemberi kama fannuweri kama balaghateri kamuga eba mihunna ki hitu daskurumuga baro gadabay kamuga wefawe ehna masmiga mane ki mikamaki migotan huttifa ikkameke nu mi umme dekefawe algon menge bodati hadis idumberina huffadunaki ei ajami nuwata arabi nun qawm tawge ahulubere imam bukhari rahimahullah ekade gfanu ge sahihul jami ge ekade gfanu tin riwayatakun ga gandaka
habbekadegge wahaka gennawa maneki hain hafizunge wahaka ei rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge arihun sida kirit qur'an ungeni wadagin kirit qur'an ge ilma khas wadagin ne habbekad egiteren huriha riwayatin algon me ekkollaruga me fennani abdullah ibn mas'ud radiyallahu anhu ebbekade gotuga ane bekade ki salim ibn muaqal maula abi hudhaifa den muad ibn jabal adi ubay ibn ka'b zaid ibn thabit abu zaid ibn sakan abu darda radiyallahu anhum ajmain mi bekalun ki rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabi bekalun kure kirit qur'an ge ilma khas wadagen fawa bekalun kamuga imam bukhari rahimahullah ikane gifanu ge sahihul jami' ga gennawa fawa tin riwayat ga dhikur kure fawa haj bekalun minun eturu bekalun bes ebatibe kurin denne gota sida rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge arihuga inna wagin sida ekama khas wadagin ungeni wadagin bekalun ge wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan kurabwa egiteren abdullah ibn amr ibn as radiyallahu anhu ekade gfan widar fawe sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul sami'tu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul timan kalefan adu esewi rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kurabawati khudul qur'ana min arba' tiyabami qur'an nagashe hataru bekalege faratu tiyabami qur'an ungeni gannash من عبد الله بن مسعود عبد الله بن مسعود وسالم دم اقول من دن نبي اي ابو حذيفه गे مولى معاذ गे مراد की معاذ بن جبل وابي بن كعب مي هتر بكل مي گترن دبكلون نكي مهاجري بكلون كور دبكلون ان دبكلون نكي انصاري بكلون كور دبكل اهما مهاجرية بيكلون كي عبد الله بن مسعود سالم رضي الله عنهما أنصارية بيكلون كي معاذ بن جبل أدي أبي بن كعب رضي الله عنهما قتادة رحمه الله قاريهم آسفا تمن سؤال كربي ما أنس بن مالك رضي الله عنه قاريه من جمع القرآن على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم قد وصل القرآن جمع كربي كم بيكلون التوء فقال أربعة إكلفان ودار يهتر بيكلك أي كلهم من الأنصار أي أنصار بيكلون قترين هتر بيكلون أبي بن كعب معاذ بن جبل وزيد بن ثابت وأبو زيد قلت ومن أبو زيد قال أحد أمومتي بتاعا أنس رضي الله عنه قارهم من هتر بيكلون كي أنصاري هتر بيكلون كوري رواية أرجون من مي النبي أنصاري دبيكلون أدي مهاجرية دبيكلون جواهك أنصاري بيكلون قطع بيان قرباني أبي بن كعب معاذ بن جبل زيد بن ثابت أدي أبو زيد كي أي أنس كفان ودار وني تيمم منجي بودو بي ماتي فشوجي بيكالي كموغا مي أبو زيد به قطن أسفاوي خاصة إمام ابن حجر نروا فوا neruvu muga bayan kurabwa fani mi qur'an jama kurabi bekanun geteren bekare ke asu namfula ki qais bin sakan ekale fana ki adi wanhage najjaru wanhage bekale ke manik anas ke fanuge darikolu ehnamas dariya kuneti avharu mun timam bekalu anas ke fanu vidal wani timam bekanun warta kurabbe me ebekale ge farapu ehbima anas ke fanuge timage sahabi bekale ei demme galgon menna miharu me evigen di hataru ansariya bekalun ge wahaka ehen riwayat ga thabit radiyallahu thabit rahimahullah anas ke fanu ge arihun ge gennawa fawani mata nabi sallallahu alaihi wasallam wa lam yajma' alquran ghayru arba' rasulullah sallallahu alaihi wasallam duniya du qurba wadagin hataru bekalaku menui qur'an jama no qurba haqiqatu ga mi basfuto ge muradaki خاصكم إكما حسوا وداعين تبي بيكلون هنا مس هوريها رواية تكن أقول من جماعة كريمة أقول من نفني عدد إطور وجن داتا أي أبو الدرداء ومعاذ بن جبل وزيد بن ثابت وأبو زيد إما أبو الدرداء رضي الله عنه من رواية تقام بني دمجا دبدين أقول مكي رواية خلافة إطور وجن
ibn hajar rahimahullahu idalwani sa'id ibn ubayd ayves sahabi bekalunge terega hafizunge terega himene wada gannawa bekadeke ekade gfana laqabek gotugaves kiyeni al qari ema qari ge laqabaki ei edwa sorgaves devunu laqabek kan agormenna engembe emi hataru bekalunna adi ituru abbe kalunna ekala gottakan agormenna riwayat go fenus ilumere vidalwani ege maneki mi madu bekalun kolu ekanye nune mikamuga tibbewi ki namas bay bekalum miti jama kurum gotum vidalwani mi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge arihum muli qur'an ekiga ishide wadagen tibbawa daskurawwa adi diuwwamun gendevi bekalunne sahabi bekalunna ki eya khilafa emme haykka bekalun nota ashakka bekalun ekani kirit qur'an daskure bekalun kamga wadagen nama khilafa ekamuga waada kurawwa ulu bekalun tak ebbe kala ko ane bekala ka gina adegge bekalun kirit qur'anu eduwas warega ebekalege hayak puluga baawale mun dia minbaren hiddas kurawwa mun gendawa fa maneki abadus kirit qur'anu baawale bebe minbaren ebekalun gendevi das kurawwa mun agolmenna eka enge ebekalunna ebekalunge ambe kambalunna sa adi daridari kalunna sa daridari kambalunna bas kirit qur'an unganna ba devum gendawa kama ebekalun kirit qur'anuge diha ayate no tafas ayate das kurawwa yang amal kurawwa anikawes ane fas ayate nuwata diha ayate libi wada gannomun gendawan ehmbima eduwa swarga ebekalun khas gotega re alukamuga ebekalunge hittaka kana libi wada gannawa kamek gotuga haddawa faawani kirit qur'an re alukamuga kiyawa vidalum gendiu ehmbegen as faawe madinaga geetahuge terega damwaruge wagutuga harudamuge wagutuga damunamaduge wagutuga huriha geetakigga ves kulanduruge maamuy kulanduruge uduhumuge adu fada adu geetahuge terega hippala fawaka maniki geetaka berum kari velaf kama vanama hata gandegga kulanduru kari kokgen uleru nota jassagen uleruga algolmennan eive adu fada aden huriha gegges qur'an kiyomuge sabun ibi hunna kamuga em rasulullah sallallahu alaihi wasallam abu musa al-ashari radiyallahu anhu ekale gfanuga arihuga dannawani timan kale gfanu rega kale gfanu qur'an kiyawa vidalum adu essevime ekan engi wada gannawa timan kale gfanu rega kale gfanu damuna maduga qur'an kiyawa vidalwe adu essevime ekan engi wada gannawa hije ekale gfanu nuneke dennewima hadis kurawani laqad utita mizmaran min mazamir daud alayhi salam devi fa wafada riti balaghatari fasahatari adu ahalan shawgori wakal ade kadeg fana devvigembe daud alayhi salam ekadeg fanuge alunnaki ei allah subhanahu wa taala ge fakiyawa vidalu muga nuhanu adu riti adi vidalu furihama bekalun gotuga mashhur fawan ehmbema miharus mizamanu gos mihige qur'an kewun riti vejji kama vanama emihaka daud alayhi salam ge adunge mizmare libifawa kama ilumbere mithal jasawa ulubwan maniki sahabi bekalun kiyawa vidalu muga ebekalun ge kiyawa vidalun riti kamu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekamattaka tawrif korabwa fawe ege terega abdullah ibn amru ibn as radiyallahu anhuma ekale gfanu vidalwani jamaatul qur'an timan kale gfanu qur'an jamaa kurevime faqara'tu bihi kull layla timan kale gfanu kommere ko di qur'an kiyawa vidalwan mane kommere ko qur'an jamaa kurawwa fa minbor ekiga kiyawa vidalwan mane ki ehatana be baawalefa onna muli qur'an ekade gfanu kommerega kiyawa vidalwan gendevime فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اكن اجوداغ حديث كوربي اقراه في شهر
kalefaanu masarege terega kiyawa vidaluwas mane komme regga kirit Qur'an ekkolon anekkola kiyawa vidalunga badaluga masarege terega kalefaanu ekkolon anekkola kiyawa vidaluwas mi rasulullah sallallahu alaihi wasallam garihun asfawa bay irshad ehnamasmi haram kamennu mana kamennu errekun kirit Qur'an ekiga kiyawa nimmu ehnamas am usulakum bala iruga kirit Qur'an visna fikuru kuramun kiyomattaka e Qur'an effahara ekiga gaggatuga notama doskolegga terega nimmun edevigenno ehnamas ramadhan masfada khassa musumegga kirit Qur'an egota kiyawa vidalu ma meduga ilumeringe inkare no debe fon adwasawan Uthman radiyallahu anha behegotun asfawe ekale gfanaki kirit Qur'an uge mahire ekale gfanu kommere egga kirit Qur'an ekkolon anekkola vituriga kiyawa vidaluwa maneke ekade gfan rukuwa wade nogannave Qur'an fefni sure nimende kiyawa vidaluwe wadagenno foga menui bay bekadum mi riwaye dhaif qurabba ehnamas bay bekadum riwaye rangalu qurabba muhimu nukuta eki mitanuga kommen ekade gfanu kommere egge vituriga ekko Qur'an kiyawa vidaluwe nimmawa kamuga bunu mennu muhimu nukuta eki ebe kalon kirit Qur'an kiyawa vidalu wadagenno ginaka Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ekade gfanu garihun asfa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurwa fawakama timan kade gfana engi wadagennawe Ash'ari Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu riwa kurwani Ash'ari inge ekuwerin wani konta hokam manike eba mehun kongotegga kontanegga kongiregga kinekkan reganduge damwuruge ogutu heda kuravvani eba mihunge Qur'an kiyomuge adutakun timankale gfana ekan egi bada gannawe maneki regandu ogutoga getoga Qur'an kiwa aduge ritikamun man nabiyya sallallahu alaihi wasallam egi bada gannawe ebe kanun ve bada ganbani kontanegga kongeggakan timankale gfana duwalu ebe kanun watane egi bada nugennebiyes regandu ogutuga timankale gfana egi bada gannawe ima sahabi bekalun kirit Qur'an kiyawa vidaluwe e Qur'an ungannawa devuma bahattawa fawa ahammiyata ebekanu ekama devwa fawa tarhibuge bodukamun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abehe gotum Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu riwa kurwa fawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge duwaswaruga mihaku hijura atuwajje kama bana manaki Madina ya mihaku hijura kofi kama bana me Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya hijura korbe bekalun Madina ga tibbe viruga ituru bekalaku Madina hijura wada ganna kama bana ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam emme furtama kurabba kama ki e wada ganna bekalaku timam bekalun getere Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu vidaloni timam bekalun getere kommes bekalaka hawalu kurabba inota mati kurabba kirit Qur'an ungannawa devvuma den ekamattaka egotan bebe kalun hawalu korabwa fatibbawatibe masjidun nabawi ge terega kiriti Qur'anu ge adun gugumala fawiye masjidun nabawi ge terega kiriti Qur'anu ge adun gugumale fawe emme fahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam timam be kalun irshadu devvawande tiebe kalun adu maduko kiyawa vidaluwas eba manike huriha be kalun ekiga kiyawa vidaluwa aruga huriha adin ekumuge sobun ebbe kalako anebbe kalaka kiyawa vidaluwa minbare nota tane oligin hinga daane tinota durun aduwa farataka ekamuga undugule kurmet vedant Rasulullah sallallahu alaihi wasallam den tiebe kalunge adufulu maduko kiyawa vidaluwa se nuota tiyevur madukurabba se hadis kurabanden e adu egota gugumada foto efoga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge irshada egota ekam badaluwegen di kuri gagol mi denne Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ekade gfanu ge riwayatuga Imam Muslim ituru bay gennawa fa Imam Bukhari ge riwayat nimeni kade gfana Daud alayhi salam ge darifas kologe mizmarun astu mizmaraki ei fumen mi beenon kura onu nota riti adu nerem beenon kura ech ehnam segota misalu e jahani
efada mizmare libwadagen ba bekaleke e hisaban imam bukhari ge riwayat nime ekamako imam muslim itur kurawwa fawa baga noti imam muslim ge riwayatu ga ituran im baga ekalege faano widalwani abu musa al-ashari radiyallahu anhu widalwani timan kalege faanan engi wadagen nebinama kalege faano aduwasawan hunnebi kan timan kalege faanan engi wadagen nebinama timan kalege faanuge hunaru itura kalege faana dekkewi muhe mane kirit qur'ana ekalege faana ahulwere wadagen faawa minbaru itura dakkawa lebbewi mu komme kaskurin algon dennewi gota hame kani habbe kale nota abbe kalege maccakan num mikan hutti oti algon mennan engin eburi wara gina adadaka sahabi be kanun kirit qur'an hiddas korobum gendawa fawakan tafat ekeki hadisa tahuga eki tantanuga bebe kanun avhare wadagen nota shahid wadagen hadisa takum wasal algon menna eka engende egeterega en hadisan ei biur mauna ga shahid kollewunu haddiya sahabi be kanun e haddiya be kanun kiwes kirit qur'an hiddas kirit qur'an ga ilmu gannawa defum gendebi haddiya be kanun hame gota imam qurtubi rahimahullah neruwa fawe ekale faanuge basfuluga wani yamama hangurama ga wes sahabi be kanuge tereng haddiya be kanun kirt qur'an hiddas haddiya be kanun shahid wada genne kam emima rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge duwasoruga hinga dia mifada bain hadisata kun agomna enge sahabi be kanunge tereng gina adage be kanunki qur'an hiddas be kanunka egotung abu ubaid ki mashhuru ilum beri khasa gotegga kirit qur'ana gulun huri ilma adi hadis ilmuge imam beri bekale aray bahuge ahul beri liwa fawa foten ay al qiraat qur'anuge ekeki qiraat mi fotuga gennawa fawe rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahabi bekalunge tereng qur'an hiddas bekalunge gotuga hatar khalifa ay Abu Bakar gafana Umar gafan adi Uthman gafana Ali gafan Talha Sa'ad Ibn Mas'ud Hudhaifa Salim kuning awon men miden nabi Abu Hudhaifa ge maula Abu Hurairah Abdullah bin Sa'ib wal Abadala ki ay mashhur hatar sahabi bekalun ay hatar Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Amr bin As, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Zubair. Abadala mikiyani hataru bekalunna. Abdullah kamugawat. Bekalunna ki Madina sahabi bekalunga terem fiqhu ilmuga emme aratibi emme mashhuru hataru bekal. Turung Aisyah radhiyallahu anha agun menge makamana Hafsa radhiyallahu anha agun menge makamana Ummu Salama radhiyallahu anha agun menge makamana hame gota ansari bekalunga terega Ubadah bin Samit Muad bin Jabal hame gota Mujma' bin Jariyah Fadala bin Ubaid Maslama bin Makhlad mifada eta bekalunne himeni wada ganna emima kurundenne fadan hame kanimi haika ashekka bekalunge macam huttifawa huttumennu enam rasulullah sallallahu alaihi wasallam wahi bawale mun die iruga ekade gafanu ebekalunna wahi ungannawa devvawagin ebekalun e wahi daskurawwa adi liwwum gendevi bekalunge nanta rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan kurawwa evani ehen nuniya algon menna engende haqiqatuga kirit qur'an Abu Bakar radhiyallahu anhu ge khilafatuga jama kurumga masakkatuga sahabi bekalunge tereng gina bekalun takege rayu himenigin asfawak adi gina bekalunge appuluga kirit qur'anuge fafutam e bekalun liwwafa jama kurawwafa hurika ama kuringa won denne fadan mi ummataki mi hitu daskurma sanaduge macca bina fawa ummate ehmima mi kirit qur'an asfawa gota naqul kuramun anna dine Allah subhanahu wa ta'ala hadatum Jibril alaihi salam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekade fanuge sahabi bekalun tabi bekalun egota midinuge ilmaki hittakun naqul kuremun anna ilme gotuga wefamet irada kureviya dengan haftaga algon men Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge duwaswarga kirit Qur'an hitus kurevumuge iturun hituga jama kurumuge iturun liwu mattaka ebe kalun kurabwa fawa masakke puluga macha ali alwala nan insyaallah doa ka Allah subhanahu wa ta'ala algon menna hebas adoha adi hebang amal kurevum devu hama e akuga Allah subhanahu wa ta'ala ge matveri kalam fuluge mi hagigetan algon menna engi algon menge mi dustura meduga algon menge hituga itura hinghama jehuma itubara yaqin kan iturwe kiritu qur'anan algon menge hituga lobi jehi e qur'ana ki algon menge hituge nuru kamuga lebebu wa akhir da'wana alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in jazakumullahu khairan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.